Nawn da chi gloi'n rhaglen heddiw chi ddechrau'r wythnos. Ni'n cael pwdin bara, fo bach o oren yn ôl Lisa, dych ymlaen. Ie, bach o amrywiaeth, dy beth ti'n moyn yn ôl e? Dwi'n cael rhyw bwdin traddodiadol ym mhen i. Mae'n mynd â fi nôl i ddod i ysgol yn syth bin. Pwdin bara efo cwstad. Ond mae'n neis ychwanegu rhywbeth gwahanol, flas gwahanol fel oren. Odi, a mae'n neis meddwl ti fath y bocs weithiau. Ti'n gwybod, ni gyd yn gyfarwydd â yr bread and butter pudding, ond beth ni'n neud iddo fe i wneud e tymed bach yn wahanol. Felly, i ddechrau'r broses, ni'n goffo dechrau yn y ffordd traddodiadol. Mae eisiau custard arno ni. Felly, mewn fan hyn, mae gen i 3 wy cyfan. Ac at hwnna, dwi'n mynd ddod i 1 melynwy ychwanegol. Jyst i wneud e tymed bach yn fwy cyfoethog. Felly, mewn â hwnna i fanna. Hwnna mas o'r ffordd. A wedyn, i droi e. Hwna'n un rhan o'r broses neu custard. Yr hanner arall yw yr llath, rhyw 300 ml o lath. Plaster llawn? Plaster llawn, tybeth sydd gyda chi gartre. Bydwch mi mas i brynu yn arbennig, achos mewn at hwnna, ni'n mynd i ddod i'r un faint o hifen dwbl. So, sim pwrpas torri lawr ar y llath, y braster yn y llath. A ni jyst yn mynd i gynhesu hwnna trwyddo, a ni'n mynd i ychwanegu blas fanila iddo fe. Felly gallech chi ddod i pod cyfan mewn a crafu'r hadau bach yn y mas, neu i wneud bywyd yn hawdd, jyst dod i bach o'r rhinwedd fanila mewn fel yna. Dyna bod unio'r un peth ydi o? I gwmwys rhywun peth. Di hwn ddim yn rhad, mae hwn yn rhyw wech pint y potel, a mae'r pod fanila tua pint yr un. Ond mae'n rhyw chi'n gallu cadw yn y cwbwr? Yn y cwbwr, odi. A chi'n ei cael cennen yma, neu gyda chi wedyn. A jyst twymo hwnna trwyddo. Nawr te, beth ni'n ei wneud nawr yw cyfuno'r ddoi yma. Pidwch byth a ychwanegu yr wy mewn i'r gymysgedd llath twym. Bydd wedi sgramblo yn syth. Dwi'n gwybod problem yna, dwi'n licio wedi sgramblo. Yn ei le. Dim mewn cwstad, na. Nawr mae hwn wedi cael ei cynhesu yng Nghynt, mwyn cael e lan i'r tymheredd cywir, just cyn bod e yn berwi, a cadwch chi gadw arno fe, os chi'n fardd y llath, mae'n berwi drosto, wneud mes mowr ar y cwcer. Wedyn i droi e yn araf mewn i'r wyau. Ychydig ar y tro. Ychydig ar y tro. Nawr, dyn ni ddim yn becso bod y custard yma ddim yn mynd yn drwchus yn syth, oherwydd ddim ni fy mewn i'r ffwrn nes mlaen. Beth ni'n gwneud custard nawr ar gyfer gweini gyda fe, byddwn ni moyn hwn i dewhau, felly byddwn ni'n dod i fe nôl nawr mewn i badell glan a'i droi e dros gwres tan bod e yn coginio'n llwyr. So mae hwnna'n barod. Nawr ten, y peth nesaf, nawr ni'n gallu mynd tymud bach off-piste fel wedwn ni. Yn hytrach na bara menyn a bara arferol, gallen ni ddefnyddio yr currant bun ma sydd gyda fi fan hyn, neu brioche, neu cyfuniad o'r ddoi. Ta beth sydd gyda chi, ein fyniau, falle sydd gyda chi gartre wedi mynd yn stêl. Mae hwnna'n berffaith ar gyfer. Ewn ni ddim mor bell a cael ochrau glas ar y crwstiau, ond os ydw i wedi mynd yn sych, mae hwnna yn berffaith iawn. Felly nawr, ni'n mynd i dorri'r rhain mewn i triongl. So mae feny'n wedi cael ei bob darn o bara? Ar bob ochr neu jyst ar un ochr ar hyn o bryd. Nawr, os darllenwch chi'r reseitiau, maen nhw yn gweud i ddod i fer y ddoi ochr. Ond mwyn cael blas yr oren, beth dwi'n mynd i wneud, mae yna 2 ffordd. Yn yr un sydd gyda fi yn y ffwrn yn twymo i chi, mae gyda fi un gyda darnau o oren ynddo fe, fe tin o darnau bach oren. Fi wedi cofio adwen nhw nawr. Fel clementines, mandarins, dod i'r hynna mewn rhwng y darnau. Ond fan hyn, beth dwi'n mynd i wneud yw just dod i bach o, chi'n cael cillell glan, bach o'r marmalade trwy hyn rhwng bob darn. A wedyn dod i'r rhain mewn yn y ddysgil. Os chi'n licio lot o oren, dodwch tipyn, os nag i chi, dalwch nôl arno fe. Ond gallech chi ddod i jam unrhyw blas yn un, wrth gwrs, jam coch. So efo jam yn gwynebu fyny, yn hytrach na... Ie, wel fi'n dod i'r melyn sian lawr, mae hwnna'n arbed y fe i stico gormod i wylod yr pan. Nawr fe welwch chi fyna o'n flaen i, dwi wedi gwneud rhoi gartre, a un peth sy'n wastad yn broblem amser chi'n gweini pwdin, yw bod dyw e beth yn daclus, mae pwdin wastad bach yn fler ar y plat. Felly, mwyn gwahardd na, fe ffindwch chi bod yr bwytau yn neud hyn, tipyn, maen nhw'n dod i nhw mewn i potiau unigol, mwyn gweini ar y plat i bob person. Wedyn mae popeth yn disgwyl tipyn yn well. Fel pai pysgodyn a pethach fel yna. Mae wastad yn fwy taclus os ydyn nhw yn unigol. Felly, na'r cam nesaf, wedyn fan hyn, fe welwch chi, mae'n ddiddorol iawn. Mae gyda fi Madeira, mae gyda fi liqueur fan hyn sydd gyda, mae bach o oren, citrus a vanilla yn hwn, felly fi'n credu bod hwn yn addas nawr ar gyfer dod i
dros. Di hwn ddim yn bwdyn i blant. Na. Mi oedd o'n bwdyn y blant, erbyn hyn, ti'n ddim. Ond, os ydych chi yn, mae'n ei fod yn bwdyn i blant. Ti'n gallu addasu fo, ti'n gwneud un potyn i blant ag un... Wyt, os ti'n gwneud rhain unigol, mae hwnna'n berffaith ar gyfer wneud hynna. Neu, jyst defnyddio fan hyn, mae gyda ni fel y syrups. Chymod yr syrups chi'n dod i mewn coffis dyddi yma, mae'n boblogaidd iawn. Chi'n gallu cael caramel, vanilla, pob math o... Llwyth o bethau, cinnamon a... O, dy rhai nadoligedd, hydrefol, y pumpkin spice ac yn ymlaen. Dod i tymeb o hwnna, a di hwnna ddim yn cynnwys alcohol. Na. Felly, beth sy'n mynd ar ben hwnna wedyn? Ar ben hwnna, mae gyda ni'r custard, a mae mor syml. Dwi ddim yn licio llan o fe o'r top, achos fi'n licio'r darnau bach yna ar y tu fach. O, llosgi rhyw fach. Ydw, fi rili yn licio'r hynny. A mae gyda fi'n fan hyn, mae braidd yn dwy. A faint hwn yn y pop ti wedyn? Am ryw hanner awr. Mae'n syndod pwy mor hir mae'n cymryd i goginio, ond mae gyda fi'n fan hyn. Dodwn ni fel fan hyn i'r camera i gael gweld. A fe weinwn ni... A fi, dim nonsens. A wedyn, so mae hwn nawr wedi cynhesu. A dorwn ni darn mowr i ti, den. O, ie, pa mwy.